Oh, bara-bara. Oh, wala libre. 200 lang mga nakuan. May night market din sila dito. Night market. Ada. Oo. Night market. Dati wala to dito. Tabasin lang, no? Ngayon meron na. May night market. Yeah. May night market na po ang Sumbuang City. Ayan. Ang babae nun. 50. 50. May pangbata. Oh. Yan, may sapatos din. Yan. May jacket. Baka gusto mo. Jacket. Oh! Nako. Layo pa ta. Layo pa. Tingnan mo. Kasama ko po. Malayo pa ba daw? Yeah. Hanggang dito.